Mise agus mo phram agus Éamonn agus Mícheál. Bhí Mícheál iontach, iontach maith, mo dheartháir Mícheál. Deireadh sé, bhuel, lean ar aghaidh agus cuir sin síos, you know, bí, cuir, ba chóir duit an píosa sin a thaifeadadh. Ach an cúpla bomaite ina dhiaidh sin, bheadh sé athraithe go hiomlán agam, you know. Seo pictiúr den Bothy Band, an t-am is fhearr de mo shaol. Bhí mise, you know, I was in heaven. Bhí mo mháthair, bhí sí iontach bródúil as as an gceol agus muid uilig i gcónaí agus spreag sí muid i gcónaí. Mór an truaí nach nach raibh m'athair beo fríd na bliantaí. Thug seisean cuid mhór inspioráid dúinn. Seo Relativity, Johnny agus Phil, Mícheál 's mé féin, club gur go minic gur sheinn muid ann in Bethlehem, Pennsylvania. As sin tháinig Touchstone agus seo pictiúr le Night Noise. Bhí muid ag túráil thart ar fud na Stát Aontaithe fán am sin, sin an t-am gur thoisigh mé ag scríobh cuid mhór. Chuala an fear seo as lipéid eile ceoil agus dúirt sé liom ag an am, I could hear Emmylou Harris or Linda Ronstadt singing one of those songs. Seo an CD a tháinig amach, The Complete Trio Collection, Dolly Parton, Emmylou Harris and Linda Ronstadt. Track 19, In a Deep Sleep. So, tarlaíonn rudaí deasa i ndiaidh na bliantaí nuair nach mbíonn tú ag dúil leo. Díreach cosúil leis an gradam.